Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Yang saya hormati, yang amat berhormat, adun-adun, datuk-datuk, datin-datin, encik-encik, puan-puan, tuan-tuan, jemputan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam, hadirin hadirat, semua yang berhadir ini insyaallah mendapatkan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man shalla alayya salatan, siapa yang berselawat satu kali, sallallahu alaihi biha asyra, Allah balas 10 kebaikan. Wa huttat anhu asyara sayyi'at, Allah hapuskan 10 dosa kesalahan. Wa rufi'at lahu asyara darajat, Allah naikkan 10 darjah tingkatan kemuliaan. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, Allah berselawat, malaikat berselawat. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang yang beriman, sallu alaihi, maka berselawatlah kamu. Salawat Allah maknanya Allah memberikan ridha dan rahmat. Salawat malaikat maknanya malaikat memintakan ridha dan rahmat kepada Allah untuk Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat kita, maka sahabat bertanya, salawat Allah kami dah tahu, salawat malaikat kami pun tahu, bagaimana dengan salawat kami ya Rasulullah? Maka Nabi mengatakan, ucapkanlah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Maka inna salatakum ma'rudatun alayya, salawat kamu itu dibawa ke makamku di kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Lalu kemudian sahabat bertanya, kaifa salatuna ma'rudatun alayka wa qad arimta, bagaimana salawat kami dibawa kepada engkau padahal engkau sudah mati, sudah menyatu dengan tanah? Maka Nabi menjawab, innallaha harramal arda ajsadal anbiya, Allah mengharamkan tanah memakan jasad nabi-nabi. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak dimakan cacing tanah. Begitu juga dengan penghafaz Quran, begitu juga dengan para mursyid, para alim, para ulama. Terbukti dengan digalinya beberapa kubur dan orang yang mati syahid ketika peristiwa banjir di pemakaman Bukit Uhud. Lalu kemudian nampaklah pada masa Khalifah Umar bin Khattab, nampaklah ujung kaki daripada Sayyidina Hamzah yang meninggal syahid pada perang Uhud. Agar supaya tidak timbul fitnah, maka ditimbunlah lagi dengan tanah, padahal dia sudah meninggal pada zaman Nabi. Nabi menjadi wafat diteruskan oleh Abu Bakar Siddiq 2 tahun. Selepas 2 tahun Abu Bakar, naik Sayyidina Umar. Maknanya sudah bertahun-tahun, tapi bekas darahnya masih mengalir dan kulitnya masih ada, dagingnya pun masih sempurna. Maka Allah ingin menunjukkan bukan hanya orang yang mati syahid, apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, untuk menambah bagi yang beriman bertambah imannya, bagi yang ingkar terbuka pintu hidayah. Begitulah Allah memuliakan Nabi Muhammad. Maka pagi ini kita berkumpul supaya kita pun mendapatkan kemuliaan yang diberikan Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua yang berhadir ini, yang mentajab program Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang bersusah payah bertungkus lumus, mudah-mudahan Allah memberikan berkah panjang umur, murah rezeki, istiqamah iman dan Islam. Amin ya rabbal alamin. Kita pula yang berhadir pada hari ini, kita ingin tunjukkan bahwa beginilah orang Beaufort beriman kepada Allah walaupun tak nampak, tak berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi, ada satu telaga, nanti di telaga itu ada orang minum, dan bila dia sudah minum, la yasma'u fiha abada, dia tidak akan haus untuk selamanya. Kata sahabat, kamikah yang minum di sana ya Rasulullah? Antum ashabi, kamu adalah sahabat-sahabat saya, kata Nabi. Yang minum di sana nanti adalah ikhwani,
Kata sahabat, siapa ikhwani itu? Amanu bi walam yarawni, mereka beriman kepadaku padahal mereka tidak pernah berjumpa dengan aku, tak pernah melihat aku, tak pernah perang bersama saya, tapi mereka percaya. Mudah-mudahan kita termasuk ikhwani itu insyaallah. Ketika di padang mahsyar panas terik, tak boleh ada yang minum, tidak boleh ada yang dapatkan nikmat, tapi yang mendapat nikmat adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi saya tengok pandang ke belakang, peringkat daerah Beaufort, Kamis 8 pagi, pengarangan dataran Bagandang Beaufort Sabah Malaysia bersama Ustaz Abdul Somad. Saya nak tengok tajuk, rupanya tak ada tajuk. Maka tajuk kita adalah, sebab ini tazkirah di masjid saya biasa, tazkirah di padang biasa, tapi tazkirah di apa ni? Tazkirah di tempat berniaga, ini luar biasa. Ini hanya di Beaufort. Dulu nabi-nabi itu hanya berzikir saja, mengingat Allah, mengingat Tuhan. Kalau kita pernah mendengar riwayat bahwa Abu Talib membawa Nabi Muhammad SAW berniaga ke negeri Syam, tapi sebelum sampai ke negeri Syam, dia bernaung sebab panas terik, berhenti sejenak di tempat ibadah. Manusia yang beribadah di dalam itu namanya Bahira. Lalu Nabi SAW dengan Abu Talib berlindung dari panas terik matahari. Lalu kemudian Bahira keluar dari dalam tempat ibadah itu. Kerana dulu ahli ibadah memang tak boleh keluar rumah. Makanan dihantar, pakaian kotor diambil, dibagi lagi pakaian yang bersih. Dia hanya di dalam saja beribadah. Nama tempat ibadah itu Som'ah namanya. Lalu kemudian keluar Bahira daripada tempat ibadahnya. Bahira bertanya kepada Abu Talib, siapa budak kecil ini? Kata Abu Talib, ibni, ini anak saya. Kata Bahira, kalau memang betul kitab yang saya baca, maka budak kecil ini bukan anakmu, kerana budak kecil ini ayahnya sudah meninggal dunia ketika dia dalam kandungan bundanya. Abu Talib terkejut. Dari mana engkau tahu Bahira? Kerana tadi saya menengok ada 3 tanda. Yang pertama, saya tengok dari tadi awan menaungi dia, dia tak kena panas matahari. Yang kedua, saya tengok pokok kayu bersimpuh sujud kepada dia. Yang ketiga, saya tengok batu-batu pun juga bersimpuh kepada dia. Menurut kitab suci yang saya baca, kalau ada manusia dengan 3 tanda, dia dinaungi awan, dia bersimpuh sujud batu dan kayu, maka dia adalah Nabi akhir zaman yang lahir sebagai yatim, ayah dia sudah meninggal dunia. Kata Abu Talib, memang betul, ini adalah anak saudara saya. Saudara saya namanya Abdullah. Abdullah sudah meninggal ketika anak saudara saya ini masih ada dalam kandungan. Apakah Abu Talib berbohong? Tidak. Kerana kita pun selalu mengatakan kepada anak kemanakan anak saudara. Saya kalau bawa anak saudara saya tazkirah, jamaah bertanya, ini anak Ustaz Somad? Ini anak saya. Saya tak bohong, sebab kita biasa mengatakan anak saudara kita, anak kita. Menengok anak orang, ingat anak kita. Menengok emak orang, ingat emak kita. Asal jangan menengok bini orang, lupa bini kita. Itu yang tak betul. Maka mengatakan anak saudara kita, kita katakan ini anak saya. Abu Talib tiada berbohong, dia tidak berdusta. Tapi rupanya orang yang membaca kitab suci sudah tahu. Itulah makna firman Allah, alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka mengenal Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana mereka mengenal anak kandung mereka sendiri. Jadi masa itu ahli ibadah tidak boleh keluar, tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia berjalan di pasar, dia pergi ke tempat berniaga, dan dia pun berniaga. Bagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berjumpa dengan Sayyidatuna Khadijah? Nabi berjumpa dengan Khadijah bukan pada majlis taklim muzakarah,
bukan pada majlis tazkirah dan tausiah. Khadijah punya barang-barang dagangan, perniagaan, lalu kemudian ada orang lain yang mengambil barang itu, dia tolong untuk menjualkan. Dalam Islam itu disebut dengan mudharabah. Mudharabah, ada orang yang punya uang, ada yang punya barang, lalu ada orang yang menjualkan, nanti hasilnya dia bagi. Apakah 50-50%, apakah 30-70, itu berdasarkan syura musyawarah, wa amruhum syura bainahum. Setiap kali barang dagangan perniagaan ini dibawa oleh Nabi Muhammad SAW, ini barang-barang laku, tak seperti orang lain yang membawa. Maka Khadijah pun terheran, kenapa bila orang ini yang membawa habis semua? Maka Khadijah ingin menengok, mana dia orang yang membawa perniagaan barang-barang saya ini sehingga laku begitu banyaknya. Saya ingin jumpa dengan dia. Maka ditunjukkanlah, itulah dia orangnya. Dia pun terkejut, rupanya yang membawa itu adalah Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa barang-barang yang dibawa oleh Nabi itu laku? Kerana Nabi itu Sayyidul awwalina wal akhirin, Sayyidul kaunaini was saqalain. Belum lagi membeli barangnya, baru menengok orangnya, orang sudah suka, orang sudah jatuh hati. Saya seandainya ada orang minta tolong ke saya, Ustaz Somad, tolong bantu saya untuk berikan iklan, endorse, saya nak jual susu. Endorse-nya apa? Bila minum ini nanti badan akan gemuk sikit. Saya tak mau. Kenapa? Karena bila saya jual, orang tak percaya. Bila orang tengok, tonton di TikTok, di YouTube, dia tengok, oh macam ini yang jual, badan dia pun kurus. Jadi apa yang kita jual, kita mestilah menarik seperti Nabi Muhammad SAW, membuat orang terpukau. Maka bila ada kita mendengar hari ini lagu Qamarun, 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 Qamarun sidnan Nabi, Qamarun. Qamarun artinya bulan. Bulan gelap gulita tapi dia terang benderang. Sekarang orang selalu menyanyikan, melantunkan syair Qamarun. Kalau zaman dulu bukan Qamarun, Tala'al Badru, Tala'al Badru alaina. Kalau bulannya masih 1-2 hari bulan, maka disebut dengan hilal. Hilal, bulan kecil saja. Tapi kalau bulan itu sudah sempurna 15 hari bulan, dia adalah Badar. Nah, jadi Badar ini pun sudah menjadi nama orang-orang Melayu. Ingin seperti Nabi, dikasih nama anak Badarudin, Badariah. Nah, mohon maaf kalau kebetulan namanya saya sebut. Nama adalah doa. Sebab dengan doa nama yang baik-baik itu, maka diharapkan dia seperti Nabi Muhammad SAW. Ada guna nama hilal, ada nama guna Badar, ada nama guna Qamar. Ada nama hilal, ada Badar, ada Qamar. Ketiga-tiganya adalah sifat daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam berniaga. Bagaimana Nabi berjumpa dengan Khadijah? Dalam perniagaan. Nabi sallallahu alaihi wasallam punya ayah. Nama ayahnya Abdullah. Abdullah meninggal ketika Nabi 2 bulan dalam kandungan Aminah. Dan ketika itu perjalanan Abdullah adalah juga perjalanan perniagaan. Dia pergi dari kota Makkah, lalu kemudian dia ke kota Yasrib. Namanya belum berubah, namanya waktu itu masih lagi Yasrib. Itulah sekarang kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Dalam perdagangan itu, perniagaan itu, dia meninggal dunia. Ayahnya seorang peniaga, istrinya seorang peniaga, dia juga seorang perniaga. Muhammad, anak Abdullah, anak Abdul Muttalib, anak Hashim, anak Abdi Manaf, anak Qusay. Qusay datuk dia yang kelima. Abdullah, Abdul Muttalib, Hashim, Abdi Manaf, Qusay. Qusay juga seorang peniaga. Jadi yang membina rumah besar di kota Makkah Al-Mukarramah, nama rumah itu Darun Nadwah. Dar artinya rumah,
Nadwah, tempat berkumpul. Darun Nadwah, rumah paling besar tempat berkumpul, itu dibina oleh datuk Nabi yang kelima, Abdullah, Abdul Muttalib, Hashim, Abdi Manaf, Qusay. Qusay juga seorang peniaga. Qusay peniaga, Abdullah peniaga, Khadijah peniaga, Nabi Muhammad SAW peniaga. Ketika turun ayat yang mengharamkan riba, riba yang pertama diharamkan adalah riba Abbas. Abbas pakcik Nabi juga peniaga. Jadi kalau kita hitung kira dari keliling keluarga Nabi SAW, Abdullah peniaga, Abdul Muttalib yang memberikan air minum. Semua jamaah haji yang datang disediakan air minum, dan dialah yang memegang kunci Ka'bah. Abdul Muttalib juga peniaga. Abdullah peniaga, Abdul Muttalib peniaga, Qusay peniaga, Khadijah peniaga, Abbas peniaga, Muhammad sallallahu alaihi wasallam peniaga. Jadi kalau ada di antara kita yang berniaga, maka dia sudah melaksanakan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi yang di hadapan saya ini, encik puan tuan semua yang berniaga, mungkin sebab maulid ini tutup tempat niaga, atau memang buka selepas tazkirah Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka berniaga ini juga adalah bagian dari sunnah. Kalau kita baca sejarah Islam, bagaimana dulu para ulama dari Jazirah Arab datang ke bumi Melayu, maka mereka juga melalui perniagaan. Mereka datang membawa barang-barang, lalu kemudian mereka membawa rempah-rempah kembali lagi ke Jazirah Arab, bertemunya itu dalam perniagaan. Umat Islam tidak boleh meninggalkan perniagaan. Sekarang banyak orang ketika dia sudah bertaubat, selepas dia berhijrah, selepas dia mengaji, lalu dia tinggalkan perniagaan. Dia sibuk berzikir, membaca Yasin, membaca Quran, berzikir, tahlil, lalu meninggalkan perniagaan. Selepas itu perniagaan diambil oleh orang lain. Maka dalam Islam diajarkan at-tajir peniaga, as-sadiq yang jujur, al-amin amanah. Peniaga yang jujur, yang amanah, dia bersama dengan empat. Kalau dia mati, ma'an nabiyyin, bersama nabi-nabi, was-siddiqin, bersama orang yang benar, was-syuhada, bersama orang mati syahid, was-salihin, bersama orang-orang yang saleh. Maka Nabi SAW kata orang Yahudi, dulu nabi-nabi kami hanya berzikir saja, dulu nabi-nabi kami tak pernah ke pasar, tapi kenapa nabi ini berniaga? Dia memang nabi yang berbeza. Dia panglima perang, perang Badar, perang Uhud, perang Khandaq, perang Fatu Makkah, tapi dia juga seorang peniaga. Nabi SAW datang ke pasar. Selepas itu dia masuk ke tempat perniagaan, dia masukkan tangannya ke dalam kurma, ke dalam gandum. Gandum yang di luar ni kering, yang di dalam ni basah. Maka gandum yang basah busuk, gandum yang basah bercendawan, tidak lagi boleh dipakai untuk dimasak. Lalu ditutup di luarnya dengan gandum yang kering. Nabi SAW memasukkan tangannya ke dalam, lalu Nabi bertanya kepada yang menjual gandum, ma hadza ya sahibat ta'am, hei kamu yang berniaga gandum, kenapa yang basah, yang busuk kamu simpan di dalam, lalu yang di luarnya kamu bagi yang kering? Apa kata yang berniaga? Asabahul matar, kena hujan ya Rasulullah. Kalau saya nampakkan yang basah kena hujan ini tak laku, orang tak nak beli, maka saya tutupi dengan yang kering. Maka keluarlah hadis Nabi SAW, man ghasyana falaysa minna, siapa yang menipu, siapa yang membohong, siapa yang membuat penipu, tipu-tipu, falaysa minna, maka dia bukan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam Islam banyak orang baik ketika sedang sembahyang, banyak orang baik ketika sedang haji, banyak orang baik di bulan Ramadan, tapi banyak orang yang curang ketika di tempat perniagaan. Maka Islam mengajarkan kita, Allah yang kita sembah di masjid, Allah yang kita sembah di padang Arafah, Allah itu juga yang mengawasi kita, yang memperhatikan kita di tempat perniagaan. Itulah kenapa pagi bila kita masuk ke tempat niaga, kita baca ayat kursi. Banyak orang mengatakan membaca ayat kursi itu untuk menjaga perniagaan daripada sihir, daripada jampi-jampi, daripada magic, daripada kejahatan orang. Tapi sebenarnya dua-duanya betul.
Dia untuk yang luar menjaga daripada sihir orang lain, tapi ke dalam sebagai peniaga dia merasa sedang diperhatikan Allah. Yang memberikan saya tempat berniaga ni Allah. Adakah Tuhan selain dia? La ilaha illa huwa. Kalau saya sekarang hidup, dia maha hidup, Al-Hayyu. Kalau sekarang saya hidup, dia mengatur kehidupan saya, Al-Qayyum. Dan dia tidak mengantuk. Kalau saya takut curang, takut bohong, takut tipu, kerana ada kamera CCTV, maka yang mengawasi saya bukan CCTV, yang mengawasi adalah dia. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Kalau sekarang saya kaya raya, saya punya tempat bisnis, maka dia maha kaya. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Kalau sekarang saya boleh ditolong oleh orang lain, nanti tidak ada yang boleh menolong saya. Man dzalladzi yashfa'u indahu illa biiznih. Kalau sekarang saya tipu, saya buat bohong, saya buat dusta, orang tak tahu, saya bungkus, saya timbang, selepas itu mereka bawa pulang ke rumah, selepas itu dia tidak mau komplain sebab jauh, sebab dia tidak ingin bertengkar berkelahi, maka sesungguhnya ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Allah tahu apa yang berbisik dalam hati, Allah tahu apa yang terlintas dalam fikiran. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdzuhuma wa huwal aliyyul azim. Ini baik dibaca pagi di tempat kita awal berniaga, supaya dijaga Allah daripada sihir, dan Allah juga menjaga hati kita supaya kita tidak curang dan tidak jahat. Yang namanya sihir datang macam-macam. Orang jahat, dia ambil tanah kuburan, dia ambil air memandikan jenazah, dia siramkan ke tempat kita berniaga. Maka bila orang lalu, orang tidak nampak tempat niaga kita. Orang lalu mestinya dia membeli barang perniagaan kita, tapi bila dia lalu tempat kita, dia bukannya nak singgah membeli, dia bacakan assalamualaikum ya ahlal kubur. Kenapa? Karena yang dalam pandangan dia, kenapa mata dia boleh menengok tempat niaga kita macam menengok kuburan? Sebab ini kerja-kerja setan. Saharu a'yunan nas, setan menyihir mata manusia. Itulah kenapa tukang-tukang sihir Fir'aun, manakala dia jatuhkan tongkatnya, maka semua manusia menengok tongkat itu seperti ular. Sebenarnya dia hanyalah tongkat yang jatuh ke tanah. Saharu a'yunan nas, dia menyihir manusia. Maka mata kita pun boleh tersihir. Tadi saya lalu di kedai awak berniaga, nampak saya tutup, padahal sebenarnya terbuka. Itulah mengapa pagi kita membaca yang seelok-eloknya sempurna, membaca Al-Fatihah 1 kali, Qul huwallah 3 kali, Al-Falaq sekali, An-Nas sekali, dan ayat kursi sekali. Ditutup dengan salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kenapa membaca Al-Fatihah? Al-Fatihah maknanya terbuka. Terbuka rezeki yang tertutup, terbuka sihir yang menutup, terbuka segala yang terkunci. Rezeki yang tertutup dibuka dengan Al-Fatihah. Jodoh yang tertutup dibuka dengan Al-Fatihah. Yang sudah terbuka jangan dibuka sekali lagi. Jangan pula nanti diamalkan. Bila terjadi puan-puan menyalahkan saya, maka kita selalunya sebelum berdoa untuk niat yang baik-baik ini, untuk niat yang baik, untuk rezeki, untuk jodoh, membukakan pintu hati anak supaya belajar, membukakan fikiran anak supaya dia cemerlang, kita selalu membaca Al-Fatihah. Lalu kemudian kenapa Qul huwallah dibaca 3 kali? Karena ada sahabat Nabi yang membaca Qul huwallah dalam solat tahajudnya daripada Isya sampai ke subuh. Ayat tidak ganti, dia baca Qul huwallah terus. Kata Nabi SAW, innaha la ta'dilu thuluthal Qur'an. Qul huwallah itu sama dengan 1/3 Al-Quran. Itulah kenapa kita baca 3 kali, sebab 1 Qul huwallah 1/3, 1/3 sama seperti orang yang mengkhatamkan Al-Quran. Selepas itu kita baca Al-Falaq dengan An-Nas. Kenapa baca Al-Falaq satu package dengan An-Nas? Kerana Al-Falaq dan An-Nas itu 11 ayat. Rambut Nabi diambil tukang sihir Yahudi, lalu mereka simpulkan dalam 11 simpul tali. Lalu kemudian Nabi kena sihir. Datang malaikat Jibril menyampaikan, ya Muhammad, orang Yahudi namanya Labid sedang menyihir Nabi. Orang-orang Yahudi sampai sekarang terkenal sebagai tukang sihir. Ada salah seorang sarjana
pergi ke Israel, meneliti di kampung itu kampung tukang sihir semua, dan ada satu sekte daripada Yahudi ini memang dia banyak menggunakan sihir, namanya sekte Kabbala. Sekte Kabbala ini besar di Eropa dan Amerika. Banyak artis-artis yang suka kepada penyembahan setan ikut pada sekte Kabbala, karena mereka ini mengabdikan dirinya mengikut kepada setan. Lambang simbol daripada setan ini adalah kepala kambing. Itu maka banyak orang takut makan kepala kambing. Tapi saya tak takut. Banyak orang takut makan kepala kambing, selepas dia makan kata dia diganggu setan. Itu bukan setan, itu kolesterol. Kita baca doa bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama. Saya baca nama Allah yang tidak ada satu pun yang boleh mengganggu, fil ardi, di bumi, wala fis sama, maupun di akar langit. Kita baca itu, kita serahkan pada Allah. Bismillah tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Kenapa 11 ayat? Karena ada 11 simpul tali. Mereka biasanya menghembus simpul tali, diambil, dicuri rambut. Itu maka perempuan biasa kalau dia gunting rambut, rambutnya disimpan. Kalau rambutnya gugur masa dia sedang uzur, rambutnya disimpan di bawah mandi, selepas itu ditanamkan ke dalam tanah. Kenapa? Karena dia takut rambutnya diambil, disihir orang, diikatkan ke dalam simpulan tali. Rambut Nabi SAW dicuri orang Yahudi, diikat dalam 11 simpul tali. Turunlah 11 ayat. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. 11 ayat. Lalu kemudian setelah itu membaca ayat kursi, ditutup dengan solawat, karena segala amal-amal kita tidak diterima Allah kalau tidak dengan solawat. Khutbah Jumat tidak sah kalau tidak dengan solawat. Doa tidak sah kalau tidak dengan solawat. Zikir tidak diterima kalau tidak dengan solawat. Dan sembahyang tidak sah menurut mazhab Syafi'i kalau tidak bersolawat. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatulillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Maka ketika zikir ini dibaca pada saat pagi tempat berniaga, segala simpul-simpul sihir pun terbuka. Dibacakan di rumah, maka turunlah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Begitu yang diajarkan oleh Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam.